Анаабыр улууһугар элбэх өҥөнү оҥорор киин филиал аһылынна. Офиска үлэ номнуо саҕаланна, онон улуус олохтоохторугар үлэҕэ, олоххо туһааннаах докумуоннары хомуйсууга өҥөлөрү биир сиргэ туһанарга табыгастаах усулуобуйа олохтонно. Сиһилии Гудяя Андросова. Анаабырга бу күннэргэ элбэх саҥа объект арылынна. Ол курдук бастатан туран МФЦ филиал арыллан нэһилиэк олохтоохторун олус үөртэ. Мантан ыла Анаабыр дьоно туох баар наадалаах докумуоннарын Дьокуускай куоракка барбакка үрдүттэн манна оҥорторор кыахтаннылар. По какой услуге человек обратился, когда обратился, была ли это устная консультация. Мы получаем талон, и если здесь будет много народу, а посетителей, я надеюсь, будет очень много, людям не надо будет ждать, когда их вызовут. Вызывает электронная очередь. Ону тэҥэ биир үөрүүлээх түгэнинэн буолар элбэх квартиралаах икки толору хааччыллаах саҥа дьиэлэр арыллыылара. Саҥа дьиэҕэ киирии үөрүүлээх чааһыгар сахалыы алгыһынан кыһыл лиэнтэни кырыйдылар. Түөрт квартиралаах дьиэҕэ түөрт эдэр ыал киирдэ. Олор истэригэр Андросовтар дьиэ кэргэнэ күлүүстэрин илиилэригэр тутан, бэйэлэрин бастакы саҥа дьиэлэригэр киирэн үөрүүлэрэ муҥура суох. Биһи бүгүн үөрдүбүт аҕа, көттүбүт, хаҥа дьиэни бу ыллыбыт. Андросовтар семьялара эдэр ыаллар буолабыт. Эдэр ыаллар уонна молодым специалистам диэн анаан программаҕа киирсэммит хата дьыаламмыт үөрэн-көтөн олоробут. Онтон икки этээстээх 16 квартиралаах киэҥ-куоҥ көрүдүөрдээх толору хааччыллыылаах дьиэ дьоллоох хаһаайыттара эдэр специалистар буоллулар. Мы являемся молодой семьей, молодыми специалистами Наварского улуса. Очень радостно сегодня. Наконец-то обрели крышу над головой в этом северном далеком крае. И большое спасибо, очень рады. Все наши трое детей тоже. Ити курдук Анаабырга элбэх ыал саҥа сылы саҥа дьиэҕэ көрсөр буоллубут диэн үөрэллэр. Улуус дьаһалтата кэлэр сылга өссө саҥа дьиэлэри тутуохпут диэн эрэннэрэр. Гудея Андросова, Василий Николаев, Саха телебиэнитэ, Анаабыр.